Ingin ku teriak. Wuh. Ku melarang hampa. Kini mau apa semua kata ku tutup di hatiku. Ingin ku teriak. Kuburukan dia, bulu cigak itu. Jangan hampa kan begini. Baiklah. Oi, Mak. Manga tu bakue-kue ah? Baburu kondiak. Manyanyi buyuang tu, Mamak, ndak baburu buyuang lah itu. Manyanyi baa dek pakai woi, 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 woi pulo ah. Itu ekspresi hati buyuang namo tu. Mangko buyuang pakai, au, ya, gitu mah. Ekspresi hati, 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 hati. Ah, kau makanlah dulu, kau ah. Jadi kau dek litak maluluang santa kau nyo tu. Makanlah dulu. Ya, Mak, lanjuik ni tu. Ayo jadi. Mak lanjuik kau dulu ya, Mak, ya. Nyo awak ko dek a nyo bakue-kue tu. Ko baburu kandiak nyo awaknyo. Kiro malaku paja tu. Heran tu, ado ajo nan dipabuek dek anak dek ko. Ha. Makan buyuang dulu. Nah, sudah itu, baru buyuang lanjut bekerja, ye. Wut. Wut. Ah, samba dibuek dek mak buyuang. Nenek nasi dibuek lah mak buyuang ko leh. Ih, udah jadi yang malam mak mah. Kenapa isi jatuh aja? Yuang. Ah, lah tibo lo etek ko. Lah jaleh buyuang baru ka makan, baru nyo lah tibo pulo. Apo, Tek? Mamak nyo yo. Matau awak, awak mabuak. Hah? Manyuruak? Manyuruak kama pulo mak tu? Matau awak, awak mabuak. Yuang, urang gaek tu mah, jan kurang aja awak ang. Iyo, Mak. Indak doh. Iyo, bagalo ajo nyo. Ai di balakang amak ang kironyo, kecek amak manyuruak. Ang yo pagara ajo panganalan yo. Amak di balakang dikecek manyuruak. Ih, sok cantik etek ko. Jah. Oi, ha tu. Jadi ko pai balai kami kini, Jah? Jadi sabanta lai. Hah? Ndak jadi? Jadi, Nun. Jadi. Oh, lai jadi. Apo dek ko? Tolongan Inu mambawa paket dek ko ka pos, cek yo. Inu ka bakirim paket untuak anak Inu nan di Pakanbaru. Tolongan Inu, cek yo. Jadi beko den bawa beko. Dek mo dek tu bana ko, Jah. Hah? Lai Inu bayia ongkos ko beko nyo, Jah, takuik pulo kau lai. Dek, ndak minta ongkos den kek kau doh. Hah? Lai ado piti den untuak ongkos dek kau nyo. Ndak minta ongkos den kek kau doh. Jadi dibawa dek awak beko kecek awak yo. Hah? Bayia ongkos kecek. Hah? Kurang bana harago diri den paja ko. Oh, lai amuah ko. Ko yo kawan paliang the best nampak di Nun, Jah. Hah? Mangarati baa kato Inun gitu. Ayolah, Inun pulang dulu yo. Inun siap-siapkan dulu yo. Jadi, ang asok apo iyo dek mudeko bana asok. Iko asok ko teh, asok unggun. Ah, nyamuak dek banyak bana mangko mangunggun buyuang kan. Caliak lah, ah. Iyo bana bakabun asok ah. Ih, batak-batak badinyo. Mak, tumben kawan amak capek pulang tu, Mak. Biaso mota sampai 2 jam, Mak. Waang capek paja tu pulang tanyo pulo tu. Hah? Lamo paja tu di siko, ha? Amak-amak atiang dek nyo tu.